Nah, nyai ya sisi. Dengar ini wak sisi layar. Mangkin waktu kita. Lupa kena ikan kediri. Nah, né jani kemu lautang nyai buka ajak makejang. Yuk, muncul ke jagat Kediri Raja. Rukang jagat Kediri Raja né. Mana? Yantan, yantan sida, itu merah sida, warna mati. Nah, yén sing sida apa nyai? Di mucuk punyan kayu, eh. Ono kokok. Aduh, wak. Memunyi wak, wak. Madan iba. Wak, wak. Ring pang-pang ieu. Oh, usus, usus, mau tuh. Dicarang tolih peseranting watek ing jeroning manusa. Ring sor talunya. Di beteng di bongkol kayune, doi. Mobil iki ya, tuh. Mapipil tulang ane madan manusa ne makejang pada watek ing tengkorak makejang mapipil mapriki. Ana juga watek pinaka pangerdalan sira Waruna Cendra. Duh, masih pada sisiane makejang. Hei! Waruna Cendra. Waruna Cendra. Ya, titiang ing suwat mong pamudiat. Mapan suba genep, pacak nang dasaksara ngrangsuk di angga sarira. Nanging ulun sampun pawruh kawisayan. Nanging ulun sampun pawruh ri kawisayan to. Menawi Gusti Patih. Saja. Waring kanang purwa katong genip. Muang rencana, muang metuakan geni. Ulun weruh sira Betara Iswara Paweban. Oh, Sang Hyang Iswara. Suapi mane madan Aji Calonarang. Su nyinapi te Hyang Iswara, ngucap. Uli kangin. Bukan warnane. Rikana ngasina katon geni bank. Uli kelod teka bank perkreditan rakyat. Barak. Oh, api barak. Manya di rupa Calonarang, manya di rupa bank punya. Asung kerta walu nugraha Betara Brahma. Ida Hyang Brahma mapica nugraha. Ya, kita lihat apa? Iya, Pak. Ulun sampun weruh ri kadadian te. Watinta pura ngwedes geni ri awak sira. Nah. Énten sampun. Yén meduk geni maring tunggang nirawan. Nah, pesu apa ri ucap bok nyai? Waringin sungsang pengaran pengaran. Pengaran pengaran waringin sungsang. Yén mata geni saking nang santet lagi. Sapi uling matane kedan. Matane? Brahma Surya Kembar pengaran pengaran. Yo maran pengliakan Surya Kembar. Walunga kita mari kanang pascima. Moyong Nyai Bedauh. Hah? Wang ngeduaken geni jelar kuning. Pesu api warna kuning keemasan. Betara Mahadewa paweh gunung. Hyang Mahadewa asung kerta kelawan Nyai. Wong sing mantap metu geni sampeyan kan. Wah! Dewan metu geni saking kanan kekali. Kuping sapi kena dua. Campur teluk pengaran pengliakan. Kok pengliakan campur teluk? Wah. Madu udah desa. Wah, ngaduakan paingan ika. Pesu api warna selem gelap. Betara Wisnu. Betara Wisnu nggih panugraha. Makanya dolar terus aja yang masih selem. Nyalinta, wah, ngaduakan geni ya. Aduh, api selem. Aduh. Rikana maju. Di tengah, Nyai. Wunguhan to anyatur puja pingani. Anyatur puja, ada apa, Nyai? Manadi léak pancawarna. Léak pancawarna, apa namanya ya? Ngoracak apa itu? Maring kanang duduk ini kan. Nah, yang duduk hati. Mau waduh sekali itu maring kanang. Siwa Dwaraka. Uri Siwa Dwaraka. Wah, buana mati itu. Apa kerja aku, Uri? Aku tidak ada. Pengriakan Brahma Kunda Wijaya. Ya. Dia dulu saya mesti mati, pangkat tadi kami boleh. Ya, ya kosong mesti mati, besi tidak. Kéngkén sing adi kena cainé nuwun tangkah waktu dan sira. Nah, iya, Nyai. Lo mati anak keselak. Ijo mirip belih wakéné, yén wek musuh, aku buin nglarang adi madan Darma Weci. Kénten pangandikan. Astagfirullah. Jani pémpénang kuping cainé kena. Kéngkén sujatin keneh prabun cainé, Prabu Erlangga, muwalikang ané madan penglamar, muwalikang ané madan liaran. Si kéngkén di cara mula macelep kumah macan, cai mula ngejotang bangké, mula ngalih mati. Ulun agung praya tanding jurit to. Iya, makan dia. Aduh, dengan becek nang apa negara. Kau diri lagi dah. Oh, sisianipun terus. Enak, enak, enak. Rogakan panegara kedinarya. Mapan wani ngwangsulang panglamaran sira Ratna Mangalih Lanang. Letni Wasita Mahesa Wulana kalawan Surya. Mrene, mrene, mrene kuingan iku. Kita buang. Tulung, tulung, Ibu. Oh, itu baru lencang mulai. Enak-enak pada peparang pada dari lawan kita, lawan kita. Oh, itu lihat kira. Ana marikanang dara, Sang Hyang Wisnu sih kelawan kita. Enak-enak kepada lawan cerita. Makana dia. Liak pedah poinganika ana marikanang. Sang Hyang Iswara. Sang Hyang Iswara sih. Mrene, mrene kita, kita bayar apa? Angger cek jagat ini lagi. Kita lihat ana marikanang daksina. Batara Brahma sih kelawan kita. Ngandikanang sétra Gandamayit apedek tangkil sira lawan sira Brahma Prajapati. Lawan makanisih lawan sira Warunata. Wiprayan ira amangguhaken trijaya. Ulun Pangyang. Sang Durga Bhairawa. Ngaku pemula. Iki walun nating dira. Prapta mangkana. Ngaturaken kunang sesolah. Lemah kadié. Lemakané labda karya sida-sida neng don kunang. Yadnya kang ginelar kaya mangké. Lemah kadié. Para sisia, para panjak sira dalem sekaluih labda karya sida-sida nindang. Sagilik saguluk sareng sabayanda. Menawahane. Menawahane sing salah yadnya kang ginelar kaya mangké. Ya, apa-apa. Panglungsur geng pangapura. Lamakane karya mangguhaken labda karya. Dirgayusa namastu jagadhita. Mangkana, mangkana abdin sira walu nating dira pinaka. Wah. Mabuat. Mamuit sira walu tanarang. Wipraya jumujuk mari karang wis mangku. Wah. Lagi break, dokumentasi. Oh! Réncangku prasama paingan ika. Mapan sampun pascat unang tapa carita. Mangké ibun aminta. Aminta kita tulak wali mari kanang wan. Iya petak. Iya petak mawali kita paling wanda. Ayo kita ngrebeda. Ayo kita ngrebeda. Opan panjak alem Sukulwis sampun matur. Mangkana juga. Mangkana juga. Mangkana juga liak wang paingan ika panugrahan Sang Hyang Brahma. Palungguh mari kanang daksina. Pamula apa kita? Dansa tinut. Dansa tinut. Dansa tinut. Ayo kita ngrebeta. Mapan karya sampun labda karya sida-sidané. Antian garjita! Antian garjita ritual sila warta lunalarang. Oh! Wah! Liak kuning paingan ika. Katekanin jin sétan dedemit. Rena treni. Yes, yes, puh. Para réncang ulun bersama. Pamulih kita kepulih. Wakaken talingan tu. Menawa kita tan renga-renga yén warahi ulun. Pamulih, pamulih, pamulih. Pamulih. Kita liak ireng. Kita liak ireng katekanin rencang-rencang prasama. Do demit jin sétan. Nep-nep namu-namu. Prasama, prasama. Pamulih ku kita. Pamulih. Mapan sampun labda karya kunang suwija karya kunyang. Yadnya mangkana. Ayo kita, ayo kita. Pamulih. Kita sih lawan damuh. Damuh sih juga lawan. Bakti lawan kita. Mangkana, mangkana, pangartikan. Pinaka pangutatin. Oh! Kita liak brumun ngalika. Mapan sampun pasat kunang carita. Ibun tua minta. Ibun tua minta cira walu calonarang. Pamulih pa kita. Ibun tu mapan sampun wus napak kunang pertiwi. Pamulih. Pamintan ulun kita pamulih. Pamulih mari kanang unguan tu prasama. Pamulih di kunang unguan tu suang-suang. Somyo, somyo, somyo. Wah! Wah! Oh, kita. Para sisya. Malam kita. Ampun labda, ampun labda karya senang. Ampun. Nah.